die leset. Un radiofez a zo e barzh. Allez, tiom da velet. Un tazor. Evit digeri e ranger kaut un alc'hwez. Ret eo deomp kavout alc'hwez an tazor. Aotrou. Un alc'hwez o pefe evit digeri un tazor? Un tazor, diskozit din. Euliar an ar. Ah, ne ya ket en dro. Aotrou, idron, un alc'hwez e peus. Ah, sais-tu, at kavet eo bet ganin alc'hwez ar bouez touzo. Allo? Dema ditron le stank. Clan. Petra c'hoarvez gant eor? Terchen a nozelennou emeus. O tourne lan. Deuit. Paket eo ar pez gant va amezek. Ret eo din kelaoui an dud. Degi marmat par Breis TV, keleier an deit. Irez mavan ma zo bet dilenet miz broral. Distroet ar pest er gro. Demat, sais-tu a louzou a ene par Brefnich? Yarez. Oh, sel keredik. Maman ma zo bet dilenet miz brochal. Ah ya, brao eo. Kevet peus, mam goz a zo bet dilenet miz broral. Ya, ret eo lavaz d'an nol er skolach. Ya, mal var mont bez a var c'hoaz. Bugale, deuit. Mon a reomp da gerad mam goz en tigar. Devez pij deor er skola. Va mont goz a zo dilenet miz brochal. Aozet vez ur fez feloz.